Ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai mơi tơm biă mơnit mông kiăng ră glai mơtam mơtam hăng thư kơ ană ƀôn sang Dega ta mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn ta ƀuh ră anai kơnuk kơna Yuan hăng Hà Nội lĕ kơnuk kơna mơnuih kơ ñu tŭ čăt tĭt ñu. Ñu yua Đảng Cộng Hòa mơ̆ng đuaĭ mơ̆ng thun 75. Ñu anŭn kiăng iâu đối thoại tơ ñu ruă rơwe. Čơrê lĕ kiăng ruă rơwe dua Yuan, Yuan iâu một mặt ba lời kơ tơlơi bruă kơ ƀôn sang lĕ bruă khua kĕ krê kơ ƀôn sang. Anŭn tơlơi ñu nao, leh dơ̆ng arăng kiăng bưp tơ ñu, mă mơ̆ng blan sa mơnit pơ anăp, kơ tơlơi črông sai lĕ kơ bruă hiư̆m pă kơnuk kơna Hà Nội git gai kơ ană ƀôn sang. Yua ră ană ƀôn sang hơnai lĕ lu pơmă yơh, đung dah đĭ kơ tơlơi phŏng tơlơi soh tơ ñu, ngă sat kơ ană tring, leh dơ̆ng ngă prai kơ ană plơi pla anai dih. Wăt lŏn ala, wăt mơnuih, wăt wa. Anŭn tơlơi anai ñu, hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ tơlơi anai lĕ yua lŏn čar kơ mơi pô, sang anŏ kơ mơi pô, ƀu hmâo pô hlơi can thiệp chuyện bruă hơdip kơ ñu ôh. Anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ. Ană ƀôn sang kơ ñu pô yơh ngă, ƀu djơ̆ mơnuih Dega ta ôh, mơnuih Dega ta lĕ ƀu kiăng plih khua tơ ñu ôh, ta kăn hmâo khua tơ ñu lĕ. Samơ̆ yua hơget ñu hiăp ană ƀôn sang ta lĕ ñu tơbưp ană Jrai ta pê ta, ñu tơm brơi mục sư ñu lĕ ta hăng ƀing ayŏng adơi ta lĕ. Ană Jrai pê ta lĕ, hăng tơ ñu ayŏng adơi đôč, hơmĭ hơma đôč. Pơ anai ta hơmĭ hơma ih ƀuh tơlơi hơdip ñu hăng ta tơm tơm mơ̆. Ñu phrâo trŭn nao, thun 75 đôč, trŭn anih lŏn čar tơpơngơ̆ dah. Hiư̆m pă, truh anai, ană čeh čar lu. Brơi ană ƀôn sang Dega ta lĕ mơnuih yap dân tộc thiểu số, brơi mơnuih Dega ta triệt sản, đặt vòng. Đặt vòng kơ ană ƀôn sang Dega ta dơ̆ng. Yua tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu kiăng prai ană ƀôn sang anai yua giết tận gốc tăm yơh, ană Dega ta. Samơ̆ tơlơi anai Dega ta lĕ, ƀu či lĕ Yuan ngă kơ tăm sĭt. Yua anŭn mơ̆n wa, kơ tơlơi mơi yơh lĕ, mơi dŏ anih ataih ƀu kơ pơi, hăng tơlơi thư. Ƀuh kơ tơlơi tŭm klŭm pih pang mơ̆n wa, ƀôn sang ta. Anŭn yơh, pơ ta lĕ pô hmâo phŭn lŏn ala. Yua kơ ta ƀu dưi ngă ôh lĕ kơ bruă anai. Biă mă ñu, tŭ hăng ta. Ñu khŏm tui gưt pô phŭn pô lŏn. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ñu trơh trŭn pơ ta hiư̆m pă. Lŏn, ƀu djơ̆ lŏn ta ôh ñu, lŏn kơ nhà nước. Ñu lŏn dah gih kiăng hmâo lŏn gih blah mă ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn dah ta hmâo tơlơi hiăp kơ ñu, tơlơi song hiăp kơ ñu, ană ƀôn sang ta hiăp kơ ñu hiư̆m pă ta lĕ. Mơi iâu ih rai pơ Hà Nội. Mơi iâu ih rai mơ̆ng Hà Nội ih rai pơ Tây Nguyên. Mơi iâu ih ôh. Ƀing ih trŭn tơ gŏ, anŭn ta lĕ ñu yơh. Ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ, yua hơget ñu ƀu mă lŏn Pháp ôh, ñu hơget ñu ƀu mă lŏn Mỹ lĕ, ñu mă lŏn čar tơpơngơ̆ lĕ. Dah ta hiăp hăng tơlơi riă găl, ñu hil tăm kơ ta. Yuan anŭn anai, Yuan ñu mơ̆ kĕ, mơ̆ kĕ Yuan ñu lĕ hiăp hăng ta ƀu, tơlơi mơtĕč mơta, tŭ kơ kâo ñu lĕ, im lĕ wang ñu lĕ. Ñu hiăp anŭn tŭ, anai tŭ, im yơh ta. Tơlơi ta im anai yơh, pơdjai ta pô, tơlơi ta im anai yơh, prai sang anŏ ta mĕt wa. Anŭn mơi ƀuh đah dong kơ tơlơi anai. Yua hơget mĕt wa khua mơdut ƀôn sang ta ƀuh lĕ. Mơ̆ Yuan lĕ, mơ̆ hmâo bruă đang đe đang čre tăng tĭt năm ih ngă. Ư Yuan lĕ, sơdai phrâo anai đôč nao pơ ta. Nao mă hĭ lŏn ta ƀu khĭn hiăp ta. Nao sua hĭ lĕ ta ƀu khĭn lĕ ta. Hiư̆m pă lĕ. Anŭn yơh tŏ mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa. Tơlơi dưi. Tơlơi song, tơlơi kơtang, brơi ta pơdah. Ta pơdah ñu lĕ ƀu djơ̆ tơlơi ta pơdjai kơ ñu ôh, ta pơdah brơi ñu thâo ƀuh, brơi ñu thâo krăn, lŏn ala ta pô. Tui kơ mơ̆ lĕ, brơi ta ai sa tơlơi mĭn. Sa bruă ngă. Tơdah ñu mă lŏn ih, tơdah hmâo arăng trŭn, ih khŏm hiăp pơpă yơh. Tơdah ñu mă lŏn, hmâo boh sang, ih khŏm nao 10 boh sang. Nao pơƀut pơ ủy ban ñu tăp năng nao pơƀut pơ hma dih. Pơkơdơ̆ng hơdơ̆ng ñu nao huĭ tui. Ñu ƀing asâo rŏh Yuan klin lĕ. Ih ƀuh laih. Ih ngă kơtang ñu huĭ yơh kơ ih. Pơ ih yua lŏ gŭ kơ ñu, ñu ngă tăng tĭt lu ih. Čeh Yuan ñu anŭn. Anăm mĭn ôh lĕ Yuan song, Yuan hmâo song ôh mĕt wa. Yuan huĭ kơ djai, huĭ kơ ruă mă. Yuan hmâo song ôh, ih hơdip lăng ñu ih ƀuh yơh. Ih kâo pô kâo hơdip hăng Yuan kâo ƀuh. Mơi dŏ sang krư̆ mơnă. Mơ̆ng blung ih mŭt sang krư̆ tăm hiư̆m pă. Ñu anet tĕč ñu tăng tĭt, tăm ñu tŏh lơmư̆ mă ih ngă tăng tĭt tăm. Samơ̆ hiư̆m pă, ih ngă kơtang kơ ñu, ih taih ñu hloh wơ̆t hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn ya ya wa wơ̆ng tăm yơh. Pơjeh mơ̆ng amĭ ama, mơ̆ng ană truh amĭ ama ñu mơsĕ mơ̆n. Ñu hmâo tơlơi sŏng mơsĕ đe, mơsĕ črê ta yơh ƀôn sang. Yua anŭn mơi dŏ anih tai ƀôn kơpui, mơi brơi ih kơdơ̆ng. Ih kiăng hmâo tơlơi hơdip hmâo lŏn čar pô. Wơ̆t mơi dŏ pơ rơngiao mơsĕ. Mơi hmâo pơdŭn ôh tơlơi mơi pơhiăp. Ƀu djơ̆ mơi pơhiăp anai ôh, mơi ƀu hmâo lŏn čar. Ƀu djơ̆ mơi hiăp anai ôh, mơi pơding anai čar Mi. Ƀu djơ̆ mơi hiăp anai ôh, mơi soh tơlơi phiăn. Mơi hmâo soh ôh. Anŭn ta nao hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn ta ƀu huĭ. Yua dah abih bang bruă ta thâo krăn ta Ơi Adai, ta ană đaŏ Ơi Adai, ană čô Ơi Adai. Anŭn tơlơi tŭm klŭm hăng mơi lĕ ră glai ta ană ƀôn sang ta anăm pơdŭn ôh. Yua ih lăng laih tŏ mơ̆ng anai pơ anăp. Pơka ƀu thâo ôh tơlơi rŭng tơlơi pơtuh kơ ñu ƀu phao, tơlơi tăng tơ ñu pô ngă, brơi ih sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp. Samơ̆ truh tơlơi anŭn. Lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023, ană Jrai ta pơtuh laih. Mơ̆ng ƀôn sang ta pô. Mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng Yuan ñu pô mĕt wa. Pơtuh pơphao. Ih lăng yơh. Hơnai Yuan ñu lĕ, mơ̆ kĕ ñu lu mă sa lĕ ñu hmâo prăk, tơlơi či ñu lu. Ñu tuh ană ƀing djă prăk kơ ñu pô ñu huĭ. Hơblan 100 triệu, 200 triệu, 300 triệu hơblan. Ăn thua kơ ñu đầu tư mă, blơi mă, pơtuh ñu kiăng ngă. Kơnuk kơna kơ ñu pô. Tơlơi ñu ngă lĕ ñu ƀă, ñu kiăng plih khua ñu pô. Ƀu djơ̆ khua ta ôh Yuan. Khua ta ană Jrai ta khua ta, ană Đê ta khua ta. Ană ƀôn sang khua ta. Yuan anŭn ñu ƀă, Yuan khua ñu pô, tô pô. Yuan khua ñu kiăng kri lŏn Hà Nội, ñu dih khua ñu kiăng kri lŏn čar ta pô. Anŭn anai mơ̆ng anai lu ayŏng lĕ đơi blơi ba. Dah kơ khĭn kơ glĕ, kơ mơhiăp pơ anai Yuan huĭ kơ. Mơi mơ̆ mluk ôh mĕt wa. Mơ̆ng anai mơi kiăng lĕ ngai mơ̆ng anŭn. Lĕ kăl. Liên Hợp Quốc brơi mơi glĕ, mơi glĕ yơh. Mơ̆ng anŭn mơi čăm hiăp hăng ƀing kơnuk kơna Yuan. Mơ̆ng anŭn mơi čăm pơdah kơ bruă ană ƀôn sang Đêga ta ƀuh. Tŭm kơ abih bang bruă mơi dŏ ƀơi ta Thái, dŏ pơ Mi, mơi đŭng tŭm rơ wê. Mơ̆ng anŭn ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta ƀuh. Mơ̆ng anai kơnơ̆ng mơi pơhiăp. Mơi ka ƀu hmâo mơ̆ng glĕ ôh. Dah mơi či glĕ mơguah hơtlam, ƀu hmâo pô hlơi tui kăn kơ mơi ôh. Yua hơget kơ mơi kiăng pơhiăp tơ anŭn lĕ. Lŏn ala kơ mơi pô, sang anŏ kơ mơi pô. Hlơi dih, hlơi lui kăm hĭ mơi glĕ lĕ. Hlơi dih kăn mơi glĕ lĕ. Hmâo pô hlơi dih kăn kơ mơi. Samơ̆ mơ̆ng anai mơi dŏ pơdah bruă. Ka ƀu djăp bruă mơi ôh. Yua anŭn mơi đŭng mơi ruă ruê nanao. Čan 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 hăng Yuan. Ayŏng adơi mĕt wa khua mơdơ̆ng dŏ čar dih, dŏ čar anai, dŏ Việt Nam. Ƀing ih hil tơ kơ mơi, kơ mơi. Mơi hmâo pơngăt tơ ih ôh. Yua hơget mơi hmâo pơngăt lĕ, mơi hmâo soh tơ ih ôh. Ƀing ih ƀu djơ̆ rŏh kơ mơi ôh. Yuan rŏh kơ mơi mĕt wa. Ƀing ih ngă asâo Yuan, ngă kơnuk Yuan, ih hil kơ mơi hil tơ mơ̆. Samơ̆ abih tơlơi anŭn ƀing mơi pap brơi tơ ih. Yua hơget lĕ. Ƀing ih ngă kơnuk Yuan, ngă asâo Yuan, ih hmâo tơpai mơñum mơi, hmâo sai huă anai, anŭn ih ngă. Samơ̆ ih ngă lĕ, anăm brơi ană čô ih hil kơ ih. Mơi hmâo hil kơ ih, huĭ mơ̆ng anai pơ anăp. Čô ih anai, ană ih anai, hil kơ ih. Či ƀơi ñu hil kơ ih. Yua hơget ană Dung Pham ta pơkŏn lĕ rơngai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp, ană biă tơña hiư̆m pă mă lĕ. Pơ arăng lĕ thâo khăp ƀôn sang, pơ ih hiư̆m pă lĕ mă bruă kơ arăng tơi. Mơ̆ng anŭn ih rơngot, mĕt wa. Ană mơ̆n. Anŭn tơlơi mơi mơtă mơtăn hăng tơlơi yơh lĕ abih bang bruă tơlơi ih ƀuh. Thâo kơ tơlơi hơdip ră anai. Hơget ta či, hơget ta kiăng ngă. Anăm hmư̆ hiăp kơ arăng plư. Yua dah hơdip lŏn ala anai lu arăng plư tơ ih, ƀôdah tơ đe, tơ ruă rui anai dih yơh. Samơ̆ ih khŏm răng. Yua dah tơlơi hơdip ta Yuan lĕ không phải một thứ, lĕ dơ̆ng hăng tơlơi ană ƀôn sang kiăng kri kol hơjăn ta ƀu djăp mơnuih ôh. Brơi tơ ih thâo khăp pap dơ̆ng tơ ih. Brơi ih thâo kring ană ƀôn sang Đêga ta pô. Brơi pơtô ană dăm, ană dra, ană čô tơ ih. Brơi thâo hơ̆k mơak. Brơi yua dah ta či hmâo ƀun lŏn ala. Khă dah ta ƀun ƀin tơ mơ̆n ră anai. Sang dŏ hmâo sai huă ƀu djăp. Samơ̆ ta jing mơnuih pơphun ƀu lŏn. 143 quốc gia lĕ. Arăng ƀuh hrăm ar ta jing phun ƀu lŏn. Ƀu djơ̆ Yuan hĭ tơm mă anai mơnuih, ñu iâu mơnuih thuộc địa ôh, ta lĕ jing mơnuih bản địa lĕ. Anŭn mĕt wa. Yua anŭn anai, mơ̆ng anai, Jrai New Free, mơtă mơtăn mĕt wa khua mơdơ̆ng ƀôn sang. Ih ƀuh kơ mơi lĕ rơkâo ih chia kah pha, Yuan pia chia sẻ brơi lu, hăng tơlơi Jrai New Free anai krăp hrơi mông mơi đŭng đĭ, tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi pơhing, kiăng ană ƀôn sang sem lăng. Tơlơi pơhing anai lĕ mơi mă, kơ mơi đa lĕ mơi mă, Yuan pia thông tin tổng hợp. Mă mơ̆ng đài VOA mơi mă mơ̆n, mă mơ̆ng đài RFI mơi mă mơ̆n, đài Hoa Kỳ mơi mă mơ̆n. Mơi mă mbĭt, mơi đŭng mbĭt ană ƀôn sang. Tơlơi anai lĕ mơi ruai, ruai kơ tơlơi hră mơar mơdah kơ mơi đôč, yua dah mơ̆ng anai pơ anăp arăng sŏng mă bruă kơ Yuan. Leh dơ̆ng, tơm abih bang bruă kơ ñu ngă hiam, tơm ñu ngă prai kơ ană ƀôn sang Đêga. Jrai New Free, bơni abih bang mơ̆ng ƀôn sang, rơkâo tơ ih hơ̆k mơak, ñang pral nanao, krăp hrơi mông.